Erev tov. Napan kit tau ti shiur bitachon. Khatvei a isei u chu, koitabang Pathen a kingam a chu, aphatchomna ipi um am, tina sei uvin, aphatchomna chu nga, lubu, point lubu nga ina sei uvin. Hichu chu khatvei ga revise u hitiuvin. Hichu achom lang in kasei leu hen. Ipi ham chu chuti ahile, koitabang Pathen a kingam, kinem a chu, ipi ti ham iti ahile, aphatchomna chu, ama chu alunggel anom in, alunggel apilhing in, lungnopmona, lungkhamna kiti anei pon, hiche jal a chun lungkhamna dang anei talou jeh a chu, Pathen kin le bong chu ahi ding bangin abol thei, nati uva. Anina a chu ipi sei kit uvem tile, mihem chunga kingam talou, ti chu ama, koima chunga kingam talou. Athumna a chu, amapa hi alunglen, nati uva na, thil gel dan them, thil het them dan them, nati uvin. Alina a chu ipi ham ti ahile, sum le pai chunga hin, anei chunga lungthai e. Angana a chu ipi nasei kit uvem ti ahile, sum le pai a mihem phatlouna hung lhung thei ho jouse a konin amapa chu huhdoh ahi e, nati u chu. Hichea chu ileu nauvin, Tehillim in, Sam bung 106 in a chu ipi kisei ham ti ahile, amaho in aloupi nau, ti dia chu akijuhdoh uvin, ahilou le, aloupi nau chu ilouvin akoi uvin, ati chu. Aloupi nau chu ilouvin akoi uvin, ti chu aloupi nau chu koi ham ti ahile, Pathen jal a chu amaho chu namdang ho dinga loupi chang ahiuvin, aloupi chan nau chu imalouvin agel uvin, hichea chu ipi bol uvem ti ahile, amaho in sana a kisem hampa nethei meimei bong chu ana hol jo tauve, ati u chu. Ati, asei nom chu ipi ham ti ahile, a Pathen, a Pakai Pathen, Pathen dihtah chu hampa nethei bong sana a kisem chun akhel tauve, ati chu. Hiche question hi, tuni chidush hoitah, thil thah khat kamudoh aumin, hoi kasah in. Achu, ipi kisei ham ti ahile, ilungkham diu chu ipi ham tile, Am Israel te, Israel chate in, bongnou lim ana hou thei jing u chu igel le chun, iti dan a, tu le tua hung potdoh pan pan uva, Egypt gam a kona hung potdoh pan uva, Pathen in Sinai mol a, Torah ana hin pe uva, kisang chai pan pan uva, iti ahile, Moshe Rabbeinu umlou kah a, na, ni 40, jan 40, aumlou kah a meimei a chu, na chonkhel man u ham, lha khat le ti meimei bou chu. Huti ahile, iti dan a hitabang a, mi chonpha ho, mi thengtho ho chun, chomkhat lou kah a chu chonse pei jing u ham, tia question um e. Achonset nau chu ipi ham ti ahile, a Pakai a Pathen u chu sana a kisem bong hampa nethei meimei in akhel uve, ati chu. Igel a lungdon um tah chu, hetthem thei umlou chu, iti dan a Pathen tah hou uva, iti dan a sana dangka joh chu Pathen a akhel u ham. Atahsan jing thei u ham. Tia question lentah kei jong kana nei chu keima tah in jong na. Ahivanga chu tunia kamudoh na chu ipi asei em ti ahile, ahahsa poi ti chu. Eihon jong tulai khanga na itong tauvin ati chu. Akoi akoi in sum lona inei cheh tauvin. Ahinla koimacha alhangpi a, na sei leu, alhangpi in sei leu hen. Alhangpi a mihem hi jingkah le kikhom man lou jen a natong a che ta chu. Ale amapa chun a Pathen chu sum ijat pungkah khat a kikhop chu pungkah khat vele chu. Na, ale pungkah khat a 30, 40 alo ta e. Ale 40, shekel 40 khel, a Pathen khel a chu shekel 40 joh chu alhen ahi ta e. Tina ahi e ti chu. Tabang chu ahi e ti chu. Eihon bon ila toh nau joh chu Pathen sanga ilhen joh uva ahile, sum hi chu la eiho a chu, imacha hilou peh a sum chu value sana sanga lhom nalai chu. Pungkah khat a 40 ham kahepoi, 35 kahepoi na, tulai a minimum payment 35 bang hitale. Ale pungkah khat kikhop sang a chu 35 joh chu idei uva ahile chun, Pathen, i Pakai i Pathen u chu, Manipur gam a kona hin puidoh u. Miracle jat jat eimusah u. Hiche chu, tu kah a hi eihon ipi bol uvem ti ahile, Am Israel te a sanga chu a level nem jo ihi tauve ti chu. Amaho in sanga dangka sanna chu aman a mantam chu amaho khang a chu sana theng hi nalai ding. Nang chu bong hi ding. Chu chu asei dan, Lhagao in asei dan uva chu bong toh, akeh khat bong ahi, akeh khat hi sangan ahi e ti nalai chu. Asei dan uva chu, akeng lang hi sangan ahi, apum lang hi, achung lang hi bong ahi e ti chu. Hitabang chu, amaho in sana thengsel a kisem khat chu akhel chu lungdon um talou chu, ti ahile. En bon, 35 a chu, 35 mana Pathen ijoh thei ahile chun. Amaho dinga chu, joh chu, lemlo joh chu amaho dinga, pao thei nalai na, ama chu. Tabang chu ahi e, tia nasei uvin, nasei uvin. Hiche chu hapta masa a isei u pau hin, tu chunga hi ipi isei diu ham tia ahile, koi tabang Pathen a kingam kiti chu, aphatchomna 10 isei be diu hintin. Hiche aphatchomna chu lahpa in koi toh tekah am tia ahile, khutthim khat toh ahin tekah e, ati chu. Hiche khutthim pa chu, Ivit pao a ipi kiti kisei am tia ahile, amin chu Oman Hakimika kiti chu. Oman Hakimika kiti chu pen, akhutthem na chu aman ipi abol thei am tia ahile, sum hi ala a sana aso thei, ama hin. Tale sum eng khu ala a, sum eng khu ala a, sum eng khu ipi color ham? Sana color ham? Ha? Ale, sum eng joh chu sana aso a, na. Sum eng joh chu sana aso a. Sum joh chu, sum le sum eng taute, aboi e. Chu chu sana aso thei, amapa hin ti chu. Sana banga asem doh thei e ti chu. Arong, a color, alim, avet dan ho na. Abol in abol thei ti chu. Hiche pa tabang chu ahi e ti chu, koi tabang Pathen a kingam a chu, taba tabang chu. Neh le chah, ama chu lhasam talou chu. Ipi jeh ham tile sum angaichat phat phat le chun, asum nei kihepoi, sum eng kiti lou na. Aneipa chu sana aga soh a, sana pa chu aga kijoh a le man tamtah akijoh thei ta chu. Ata chu neh le chah a chu lhasam lou ding tina ta chu amapa chu. Ahinla lahpa in hung sei be na chu, Rabbeinu Bachai in hung sei be na chu, hiche pa sang a chun, tua Pathen a kingam kiti pa hi, le 10 in avangpha jo nalai e, hung ti chu. Aphatchomna, le 10 in aphatchom nalai e ti chu. Ipi ham chu khat khat in achom in gasei tiuvin, ijole, asao lang in sei nau tiuvin. Achu akhatna chu ipi ham tia ahile, hiche khutthim pa chun, athil boldoh, asana ahung sohna dinga chu manchah ngai, a number one. Number two a, asum le apai ngai, ati chu. Achi akhel ding pa, sum eng ham ahilou le, sum ham. Na, chu ala a, hiche pa chu sana aso ding a chu manchah ngai tina ahi chu. Tale a machine jong ngai kit nalai. Angai e chu. Hinla, koi tabang Pathen a kingam avang chun, imacha angai poi ti chu. Leiset a hi, thil jouse hin, ama a dinga Pathen in, neh le chah asosah jeng thei ahi e ti chu. Anina a chu, hiche khutthim pa chun sum le, sum chu sana aso jing vang a chun natoh hahtah toh angai ti chu. Asun ajan a abol ngai na. Minute 100 asemna khu, minute 100 lut ding ham kihelou chu. Achu tampi ahin sem ding a chu phat sot tah lut angai e ti chu. Chuchung chuna chu, hiche anam um nalai chu, thil khat isem a ahile chun, hung sa ding hi a, nan hon ding, ahon tui phat le, hiche pa chu sum eng a, ahin su ding phat le, sana ahin su ding hi pat nalai chu. Hiche anam pa a jong chu, thil thei nalai chu, danger. Athumna, hinla, koi tabang Pathen a kingam pa vang chu, neh le chah a lungkham poi, ti chu. Beilam tah a hi ama hi neh le chah hi um jing thei ahi e. Kichat na ding um lou. Koima cha kona kichat ding jong um lou ti. Athumna a ipi asei ham tia ahile, hiche khutthim pa chun athil hetna chu koima cha koma asei poi ti chu. Ahi ipi ham tile, mi koma sei le, nang hile, mi ho jousen ama tabang in bol thei soh kei lou. A business ama chu flop ding ta chu. Asum, asana joh ding pa chu khom talou ding na. Hita chu, a business asum kol ven thei thei ahi e ti chu. Achu athil hetna pa mi ahil nom poi ti. Hinla koi tabang Pathen a kingam pa vang chu, koima cha hetsah lou malah lah in, asei phong le le nalai e ti chu. Nui nui in, ta chu ama pa, nui nui in, ipi nati ham tia ahile, lottery namat ham tia adoh uva ahile, ahipoi, Pathen a kingapna kanei ahi e, tia na. Kipah pah jing e ti ama pa hi. Alina a chu, hiche khutthim pa chun phat cheh in akichai e ti chu ama pa hi. Ijole kasum nei pa hi min eibuhpeh kha ding o, ti alungkham kham jing e ti chu. Hinla, koitabang Pathen a kingam pa vang chu, imacha kichatna neipoi chu. Ajeh chu ipi ham itile ama a dinga chu, aneisa umlou ahi jeh a chu, mabana Pathen ipi ti ahin gonpeh ding ham pa chu, lungkham lou tah in angah ngah jing in, ama chu lunggel, lunggimna imacha aneipoi chu. Angana a, hiche khut thempa chun miho hi akicha e, ati chu. Ijo khat le kathilbol pa hi thu lhem ahi e ti pa hi min hedoh intin, lamkai ho koma tileu hen, government koma iga seidoh kha hen lang hile kathilbol pa hi jou thu hi heleu eitha thei u ti akicha e chu. Hinla, Pathen a kingam pa vang chu koimacha kichat ma lah la, mi jousen amapa chu angaina e, ati chu. Agupna a, khut thempa chun, akhut thep lheh vanga chun, natna huisi, natna huisi, tilou. Ho a konin amapa chu ahuidoh dihpoi. Hinla Pathen a kingam pa vang chu, hiche ho jouse a kon chun ahuidoh in, hijongle, Pathen in gotna apeh jing phat jongle, apom dan athem e, ati chu amapa hi. Asagina a, khut thempa chun, athil nei, asum nei vang a chun, neh ding anei ngai jing poi, ati chu. Hinla Pathen a kingam pa, Pathen a song a pa vang chu, neh ding lhasam louvin aum jing e. Agetna a, khut thempa chu mun khat a konin mun khat a kichol lele e, ati chu. Ajole mun khat a hi um sot theilou ahi e, min amatdoh kha ding ti jeh ahi jeh a chu mun khat a um sot theilouvin kichol lele ahi e. Hinla Pathen a kingam pa vang chu mun khat a hi sot tah lungmong tah a tou thei ahi e. Akona a chu khut thempa chun akhut thepna chu hiche khovel a bou hi aneh ahi e ti chu. Nopsahna anei. Hinla, Pathen a kingam pa vang chun hiche khovel a jong nopsahna anei, ahung lhung ding khovel a jong nopsahna anei e. Asomna a, hiche khut thempa chu athilbol pa chu jou ahi jeh a chu, hiche jou pa chu ijole thina alhun ding pa chu akicha jing in, hinla, Pathen a kingam jing pa vang chun, akiletsah e, ti ma pai. Akiletsah in, Pathen a gin anei pa chu akiletsah in, hiche jal a chu ama hin, akhomipite hi ama jal a hing ahiuve ti hi ama a kona amu diu ahi e, ati chu. Tun khat khat ve leu hen. Hitia asei chu lah pan. Abul a khatna chu ipi kisei ham tia ahile, שאומן הכימיקה זקוק למלאכתו לחומרים ומכשירים מיוחדים, שבלעדיהם הוא לא יכול להוציא לפועל שום דבר. Chu asei bang uva chu hiche khut thempa, אומן הכימיקה kiti pa hin, athilbol ding pa chu abol nom jing vanga chu manchah khut lai anei angai e. Hichu umlou a chu imacha abol doh theilou ding ahi e, ti mai. ואין הוא יכול להשיג אותם בכל עת ובכל מקום. Chu chuna chu hiche thil ho angaichat, khut lai ho, manchah ho chu, apalai ho jouse chu phat seh a ama koma um jing theilou, um jing lou ahiuve chu. Ahi chu aga hol thu ngai, aga choh thu ngai, abei phat le aga che, athah aga hol thu ngai, ti ahi na. Phat seh a ama koma umlou ahi e ti chu, amanchah ho chu. Hinla, koitabang Pathen a kingam pa vang chu, פרנסתו מובטחת לו מכל מה שנמצא בעולם, ti chu. Leiset a thil um jouse a kona hi amapa neh ding hi um jing thei ahi e ti chu. וכל דבר ודבר בעולם יכול להיות האמצעי לפרנסתו כשהבורא רוצה. Pathen in anop phat le, leiset a thil um jouse hi amapa neh dinga akhelpeh jing thei ahi e ti chu. כמו שאמר הכתוב, Devarim a kisei ipi kisei ham Devarim a chu, Deuteronomy bung 8 chang 3 na chu ipi kisei ham tia ahile, והאכילך את המן. Pathen in a Israel te ahung potdoh uva chu man ana nehsah chu. Ahivang man aneh chu ipi dinga anehsah ham tia ahile, Deuteronomy a kisei dan a chu, nangho patet dinga, na Pakai na Pathen u, na jui dinga ham, na jui lou ding u ham, ti pa patet dinga chu, apeh chu man chu. Achu, hiche pa chu, ipi dinga kahin peh ham tia asei ahile, ajeh chu, hitia asei. Mihem kiti chu changlhah bou in ahing thei pon, ati chu. Changlhah bou in ahing thei pon, ipi a kingam ham tia le ahinna chu, keima khut a kingam ahi bouve. Keima kamchang, keima kampao a kona bou kingam ahi bouve, tia Pathen in asei ati chu. Ken hingin, damin, Nahin nalai ding ahi e, tia kasei jeh a bou chu nahin ahin. Neh le chah nahao jeh a chu nahin ahipoi chu. Ale, tun hiche lunggel pa chu neita, dungjui in che ding taleu hen. Mihem khat in neh le chah anei laisea hing ding kikoi tale. Tekahna in. Ale, mi khat pa hin aneh laisea chu damdam jing ding tina chu. Neh ding anei laisea chu hing hing jing ding, damdam jing ding. Ahinla, leiset chidan a ivet uva ahile, mihem athi phat le, a in uva neh ding, chah ding dimset khula. Ale, ipi dinga neh a, neh lou vang. Uta cheva kona mu thei chu ipi ham tia ahile, mihem kiti chu, aneh le chah jeh a bou chu hing ahipon, Pathen in alungset akhoto a hing in ati jeh a bou chu hing ahi e, ti pa chu ahung seigot ahi e, ati chu. שהרי לא חסרים לבורא אמצעים לפרנסת האדם בכל עת ובכל מקום. Pathen a dingin asemsa mihem pa chu hoilai a um henlang itih phat hijongle ama kihinsona dinga neh le chah chu apeh lel ding imacha umpoi ati chu. Hoilai kimu ham tia ahile, Eliyahu Hanavi thusim a chu hung kisei ta chu ipi kisei ham tia ahile, Eliyahu Hanavi themkhat thusim gave leu hen. Eliyahu Hanavi khanglai hi leng khat Israel te leng ana um in, amin chu Ahav akiti ahi chu. Amapa hi mi phalou tah ahi e chu. Ahav pa hi mi chonse, ama jong chonse, mi jong achonse sah. Amapa hin sopi khat anei, sopi ti chu a u hilou na, anao hilou. Akinaipi khat anei chu. Amin chu Hiel Beit HaEli kiti chu amin hi. Amapa jong mi phalou tah ahi e ti chu. Hiel Beit Eli jong hi mi phalou tah ahi e ti. Ale amapa hin ipi agon tam tia ahile, Jericho kho khu asah got ta chu ama hin. Jericho kho khu asah phat got ta chu. Ipi boi ham Jericho kho asah a chu. Nidang lai a chu Am Israel te, Israel Yehoshua khut a hung lut uva chu. Ipi kho ana bulu masa uvem tia ahile, Jericho kho hi ana bulu masa uve, ati chu. Hiche ana tou, ana lukhum uva chun, ipi ti ham tia ahile, hiche chu Sabbath ni ana hi e, ati chu. Sabbath ni ana hi jeh a chu anei le agou jouse chu Pathen a dinga todoh ahi tia ahal uva chu. Achu Yehoshua in gaosapna khat ana sei a, Sabbath ni a thil kibol ahi jeh a chu imacha nopsahna man phalou tia hi ana bol a, gaosapna ana pe a, ipi ana sei ham tia ahile, koitabang Jericho kiti hin sadoh phot phot a chu achate thi ding ahi tia gaosapna ana pe chu. Foundation atundoh ahile acha khat thi ding, achu acha ban ni chang hung thi ding, achaina a kot kha ahin tu ding phat le acha achaina pen thi ding ahi tia gaosapna ana bol ahi tia Yehoshua in. Achu, Hiel Beit HaEli hin alimsah lou chu, thusei pa chu, gaosapna pa chu na. Achu ama hin gache a Jericho kho chu foundation agatun ta chu, agasun ta chu. Agasun a le achapa tah pen hung thi tai. Ale miho chun, chuchu, thil khat le thil khat kitat tu bou chu me langa thu kisei pa jeh chu hilou pi chu me ta, ana sei u ta chu. Ale ansah be, ansah be le achate chu ban nei cha hung thi tau, hung thi tau. Ale achai chaina ipi tam tia ahile, kot kha ahin tundoh ahin, achapa achaina pen chu hung thi tai ti chu. Hiche phat a chu chate jouse thi chai ta ahi jeh a chu koima chan, thu kisei pa chu, hung kitoh khai ti asei thei talou chu. Tua, ahi mong mong e tia hung sei ta chu. Yehoshua thusei pa chu ahi mong mong tai. Tia ahin pom u ta chu. Chua hi amaho hi lusun puldou a um u ta chu. Ahav jong lusun a um, asopipa Hiel Beit HaEli jong lusun a um ta. Achu Pathen in Eliyahu koma hi ipi asei ham tile, chelang galhamon tan, ati a asol ta chu. Galhamon tan tia asol ahile, Eliyahu jong gache ta, galhamon ta le. Ahav in Eliyahu hi, Ahav lengpa Eliyahu hi amu phat ahi, thu khat adoh ta chu, question khat kanei e ti chu. Achu, question chu ipi ham tia ahile, koi hi lenjo ham tia adoh ta chu. Arab pa lenjo ham, a student pa lenjo ham, tia asei ta chu. Ale, Eliyahu Navi in, kahethem poi, ipi nasei got ham tia asei ta chu. Achu, Arab pa kati chu, Moshe Rabbeinu kasei ahi e ti chu. Moshe in ipi asei ham tia ahile, milim semthu agam nalut teng le, milim semthu kiti nahou uva ahile, agam a go ju lou ding, chat nanei lou ding u tia hi. Gaosapna nasei chu la, ati chu. Ale, a student pa Yehoshua in ipi asei ham tia ahile, koitabang Jericho hin tungdoh a chu achate thi ding ahi e tia gaosap chu la. Ale, Arab pa thusei pa chu guilhung lou a, a student pa thusei chu guilhung chu la, ati chu. Muntin gamtin a milim semthu i hou uva, gu ju lou kha, ju ju jing hila, ni le cha nei jing u hila tai. Hutia le a student pa chu thahat jo tina hi e, tan sei ta chu. Acha Elia u na veu lunghang val behseh a. Tunia kona, nahon Mose le David tobang chu nahou thei diu nate, tunia kona hi, keiman kakam kakeh tokah a hi, gu ju talou ding ahi tai. Gu akha tan ahi tai chu Elia u na veu. Tobang a hi Mose le David chu nahoupi diu, nahou, houpi thei poi tai. Mo a Pathen in ahinkho tu jeh uva, ichonset vang uva, ichonset vang uva, gu eijuhsah teitei te kisemthahna la lou uva nahon, thil ahilou lang tah a nalah kit nalai seh u te lunghang a gu akha ahi tai chu. Akha phat a hi, Ahav lunghang val a tha dinga adel ta chu. Elia khut a akha chu. Achu Gemara kisei dan chu, Pathen khut a kona chabi jong chu aladoh nalai ti chu. Gu chabi chu aladoh nalai a. Achu, hung che kit a ipi ti tam tile, Ahav lengpa hi lunghang val a tha dinga adel phat a hi jam ta. Ajam phat a Pathen koma adoh ta chu. Hilanga kajam ding hitam tai Pathen koma adoh le Pathen in ipi asei em tia ahile. Che inlang, vadung khat aumin, Karit kiti vadung khat aumin, chelang galhai ta ne tai asol ta chu. Achu gache inlang Jordan mai a khun, vadung khat Karit kiti khat aumin, hiche lai mun a khun kakisel tan, tai asol ta chu. Asol le Elia u na vin, laiya chu imacha hotel la umlou a, in la umlou a, iti kahin ding ham tai adoh ta chu. Achu Pathen ipi asei em tia ahile, lungkham hih in. Lungkham hih inlang, naneh nachah in sol ding a, hin pu ding a chu, vacha, va a, kahin sol ding ahi e ti chu. Achu kisei dan a chu ipi kisei em tile, jingkah le hin khatvei hi, changlhah le sa hi khatvei ahin pu uvin ati chu. Nilhah teng jongle khatvei hi, changlhah le sa mama hi ahin pu kit jiuve ti chu, hiche va a ho chu. Akidan dan chu ipi ham tia ahile, vacha lah a, vacha khotona neilou pen vacha chu koi ham tile, va a ahi e ti chu. Ipi jeh ham tia ahile, ama hin tui anei teng le, cha anei teng le hin, atui a um hi chu na. Hiche atui pa khu ahung kehdoh teng le khun, achate khu akal a akang ji, ama vom hi chu, va a chu vom chu na le. Ahivang achate khu akang setset ji ti chu. Hiche a chu ajinu agingmo ji tai ti chu. Ajinu agingmo jin, jolcha hi boi tai asei ji a, achate chu adalhah ji tai ti chu. Adalhah ji a, avah nom talou na. Tabang a chu khotona neilou vacha ahi e ti chu ama hi. Hiche khotona neilou pen vacha chun khotona agabolsah ahi e ti chu. Khotona abolsah a, Elia u na vin neh le chah pu le le apang ahiuve ti chu. Hiche jou a hi, ipi ti kit tam tia ahile, hitia chu akisel sel lai a chu, akisel sel lai a chu ipi ti tam tia ahile. Hilai kona imu theiu chu kasei phot le, hilai kona imu theiu chu ipi ham tia ahile. Mihem kiti, hoilai mun um hen lang, hoilai mun um jongle, iti phat hijongle, Pathen a kingapna nei popo ahile chun, neh le chah kiti a chu, lhahsamna ding imacha lungkhamna ding umlou ahi e ti chu, ti chu mu thei chu. Pathen adei ahile, va a jong ahin sol thei na. Vui lou ahi e ti chu. Toda. Achu, chomkhat jou a hi, gu kang ahi tah jeh a chu, gu ju talou ahi jeh a chu, ol ol a, vadung jong chu hung kang cheh, hung kang cheh ta chu. Achai chaina tui long talou, tui don ding um talou. Chuphat a hi Pathen koma, Elia u tao kit a, hoilai kache ding tam tia asei kit phat a hi, Pathen in jong, che inlang, hilai a khun meithai khat um in, chulai meithai nu koma khun gache tan e, tia asol kit ta chu. Ahile meithai nu koma chu gache ahile chun, ama gilkel thim tan, hiche va chu meithai nu koma chu neh ding athum ta chu. Neh ding neipe ti mo tia athum phat a meithai nu chun, kei in tulai tah a hin khon khat, moida khon khat bou kanei in, ati chu. Tale, thao khon khat am kanei in. Hiche chu tua hi, cake kasem ding, kachapa toh kaneh hon a, chu kaneh chai phat leh kathi diu ahitai, adang le ding kaneh hon talou ding kathi diu ahitai, tia asei ta chu. Ahile, Elia u na vin, lungkham hih in e, gache lang, gabon lang, kei neipe in e, tia asei ta chu. Achu, khat nu jong, kha khamin te thusei angai a, gache jal a, Elia u na vin sei bang a chu, agabol a, api a nehkhom ta chu, anehkhom phat uva chu, vangboh chang a chenu chu, aiti a kang lou ding a, achanglhah ding jong um um jing, athao jong bei kha talou, na bei thei talou, ta chu um um jing ahi e ti chu. Gu hung juh kit masang tokah a chu, neh ding chu amanu chu lhasam talou ahi e, ati chu. Ahinla aboi kitna chu ipi ti ham tia le, ta chu kihin hin, hung kihin susu a chu, Numei khat le aum kit tai ti chu. Ahab lengpa in ji ana nei in, ajinu chu ipi kiti ham tile Jezebel kiti chu. Jezebel, na. Amanu hi aphat lou dan chu ipi ham tile, aman nopsahna leiset hinkho a nop asah pen chu ipi ham ti ahile, mithengtho ho, michonpha ho tha hi ama dinga nopsahna ahi ti chu. Athemgao ho hi tha dinga hol lele ji ahi ti chu ama hin. Mithengtho ho hi tha dinga hol lele ji, adal lele ji ahi ti chu. Hiche chu Elijah ho umna chu ana hetdoh phat a chu, khatpa hung jam kit ta chu, ajam kit phat a hi Pathen koma tao kit le Pathen in Beersheba langa che in tia asei kit ta. Ahile ama hung phei ahile, Beersheba lang hung jot ahile chun Beersheba toh ama umna kikah chu neldi gam um chu. Ahile neldi gam a hung ahile chun neldi gam a sa in neh ding la umlou, imacha umlou ahi jeh a chu gilkel a, gilkel jeh a chu ta chu lhulha ta, imu ta, chomkhat imu ta chu, agilkel val a imu ta chu. A imut phat a ahung kha, ipi ti tam tile Pathen in vana kona vantil khat ahin sol a, ahung phoh khah sah tai ti chu. Ahung phoh khah sah in, changlhah le don ding tui na ahin choi in, hiche pa chu adon sah, aneh sah tai ti chu. Hiche an neh le tui don pa chu ni ijat che ham nahet uvem? Ahile, ni 40 le jan 40 va ahi e, an neh pa chu. Hiche va kona imu chu ipi ham ti ahile, hitabanga Pathen in thilbol theina anei ahile chun, mihem in ipi ham ilungkham ti pa chu hung jeng, hung hung chu. Khatvei na neh jeh a chu ni 40 le jan 40 na va thei ding ahile chun, chekha chu brakha dong talou chu la. Na, tile, anchang sel nga lou, kum khat lang neh thei ta chu. Hichu brakha ahi, brakha ahi ti phat le hin sum tampi kimu hi vangbohna hilou chu, sum tampi kimu pa ho vangbohna hilou in, vangbohna ding chu ipi ham ti ahile, sum namu ding bep namu a, ahivanga achena ding umlou, ajatna ding umlou na. Ol cheng khat kihepoi ma khai a che tho, apotna hoidou a nahet man chu ho brakha ahi e. Abana chu, Tehillim a ipi kisei ham ti ahile, ijot in sei bang uva chu, mi hausa kiti ho chu, khonung teng, chomkhat jou teng le, hung genthei ding un, gilkel gam ding ahi tauve, ati chu. Gilkel gam ding. Ahinla, Pathen holching ho vang chu, thilpha kiti a kona hi, lhahsamna neilou hel ding u ahi e, ati chu. Anina a, aphatchomna nina Pathen gin phatchomna chu. Tehillim 34. Tehillim 34 na chu kisei chu. Aphatchomna nina chu ipi kisei ham tile, hiche khutthempa sana, sum eng sana a khel thei pa, khutthempa chun, athilbol pa chu, ipi abol ngai ham ti ahile, sana hung kisuna dinga na atoh angai e, ti chu. Na atoh ngai in gimgenthei athoh angai themkhat beh ti chu. Athoh ding, athoh keu hilou a, anam, athilbol, ahon, athilhon nam jong chu ajah kit nalai ding ahi e. Hiche ajah pa chun ama a dinga chu thina thei ahi e, so danger, thil phalou tahsa dinga hoilou ahi e. Chuchung chuna chu athilbol pa chu asun ajan a akididi jing ngai, abolbol jing ngai thilbol pa chu. Abolbol lou ahile chun ijole, nikhat a khat jong boldoh jou lou maithei na. Ta chu abolbol jing ngai ahi e. Kicholna manpha umlou ding. Hinla koitabang Pathen ging apa vang chu imacha in atohkhah theilou ding ahi e. Hamsetna kiti in atohkhah theilou ding ahi e, ti ama pa hi. Chuchung chuna chu Pathen a atahsan jeh a chu hahsatna thil phalou kiti achunga lhung lou ding. Achunga hung lou ding, ahung lhun tahbeh ahi jongle, thil phalou ahung lhun tahbeh ahi jongle, ama in Pathen a tahsanna le ginna anei jeh a chu, hiche kachunga thil hung lhung pa hi Pathen kei phatna dinga abol ahi e ti pa hi akipom thim e ti chu. Halakha a Shulchan Aruch a kisei chu, hiche pa hi thutekah maimai hilou na, Pathen in chunga, mihem chunga thilpha abol, thil abol jouse hi apha ding, ama dinga pha dinga abolpeh ahi e, ti pa hi halakha ahi e, Shulchan Aruch a ti chu. Achu, koitabang in niseh a hi, hiche pa hi asei jing ngai. Kachunga thil hung jouse hi, kachunga Pathen thil abol jouse hi, kei phatna dinga abol ahi, ti pa hi niseh a asei jing ngai. Thusim khat um in tin, thusim khat a ipi kisei ham tile, mihausa tah khat hi um in, nikhat hi ama pa hi long a hi kholjin dinga che ta chu. Kholjin dinga chena hi ahausa in, asana adangka ho chun che dan ta chu. Ache ahile, ipi ti tam ti ahile, ama pa hi lamkimvel tui chunga lem ahi, tui chunga long a che ahi jeh uva chu, lamkimvel pha hi along chu alhum tai ti chu. Alolhum tan ahile chu amaho hin upai umlou man ahin, ahung kijap jap in ahi, twi chu ahin jap jap in ahi, ahile achai chai in gamgo khat ahung lhung e, ati chu. Gamgo khat ahung lhun phat ahi, ave ahile koimacha la um mong mong talou. Koimacha tah umlou, ama changseh a um chu hung kihedoh tan a. Hichea chu aman jong thing ho chu achom khom le le a, phohbuh neo khat akisah ta chu, akison ta chu ama hin. A chu um ta, a imu ta. Ahile jingkah ahung thou a hi ipi ti tam ti ahile, agilkel thim man a hi neh ding hol a vah le le ta chu ama pa hi. Avah le le kah a hi nisa hi sathim in ahi ahile, abuh chu ana kah ta chu, mei a kah ta chu abuh chu. Ahile ahung kile phat abuh kah chu amun ahile, lhase val val in akah toh amao toh ta chu, alhase val jeh a chu thimil ta chu. Thimil doh ta chu, ipi jeh ham ti ahile, akung jong lhum ding hinalai. Neh chah nei kit lou nalai ding. Tua phohbuh khat anei mei mei pa chu kong kit nalai se. Tia kilhase val val a thimil doh ahi tai ti chu. Chu chomkhat jou a hi, ipi ti tam tile, mi phabep hi hung uva, hung phoh khah ta chu, hung phoh khah, hung phoh khah uva le, ama pa hung ging lap ta chu, iti dan a lai hung thei u ham tia adoh ahile, ipi ong iti dan a kahung thei u, meidan hal a khu kamu uva, mi khat in panpina ngaichai tia kamu uva chu kahung jot u chu la, keiho hi ambulance kahi ve tia, min ahung huhdoh ahi, ati ta chu pa chu. Ahile ama kigel dan chu ipi ti amu ham ti ahile, neh le chah neilou, akung lhum kit nalai, a in kihal kit nalai se. Na, tabang khel chu vangsetna dang um talou chu. Ahivang a hetlou chu ipi ham tile Pathen in abol jouse chu thilpha dinga abolpeh chu ipi ham ti ahile, hiche a in pa chu kong lou hita henlang hile koi in ahung huhdoh ta ding lai chu ama pa chu. Lai chu thi den ding ta chu la. Ahivang a a in akon tah jeh a chu ama in thilse dan a kingaito jing vang a chu mi ahung huhdoh thei ding um a, hiche jal a chu min ahung huhdoh chu. Ahuti ahile, thil kong pa, in kihal pa chu ama setna ding joh hilou in, ama phatchomna ding joh a chu kibolpeh ahi e ti pa chu mihem in kimu thei angai e, ati chu. Tabang ma chu thusim khat um kit a, Rav Zilberstein in ahin pohdoh. Mi hausa tah, gampam a America gam a um na. Amaho hi, ipi insung mi kiti uvam tile Strauss akiti uve ti mo hi. Strauss. Amaho hi, koi ham ati ahile, Israel kitundoh masang thusim chu chi. Amaho hi ana hausat uvin ahile, sum tamtah tah hi Israel a ahin thot jiuva, Israel kitundohna dinga hin hapang in apang uve ti chu amaho hi. Hapang a pang uva Israel atun, amaho jal a hi na. Achu, khat hi gache uva, Truma gahol u ta chu. In ho neisahpeh uvin lang, mun ho neisempeh uvin lang, tia gasei phat uva hi, khat pa chun. Asahpeh u ta chu, amaho chun, asahpeh u. Ahivanga aboi dan chu ipi ham tile amaho khanglai chu, dati ho, Pathen ho ho hi ana limsah nom pouve ti chu. Ana limsah nom lou ahi e ti. Achu, Pathen ho lou ho ho hi ana boipi uve ti chu. Achu, hiche lah a chu koi, a insung mi teu khat chu ipi ham, koi kiti ham tile Nathan Strauss kiti chu. Hiche Nathan Strauss hi koi ham iti ahile, hilai a tua ihet u Netanya khopi sapa khu ahi e ti chu. Ama min a khu Netanya khopi khu na. Khu ama min a Nathan Strauss min a hung kiphutdoh ahi e, ati chu. Ama pa, ama koma hi khatvei hi dati te ahung uva. Pathen houbol te ahung uva. Ahung thum u ta chu mo. Hin keiho in neisahpeh uvin e tia ahung thum ta chu. Ahung thum le khat pa hin ana limsah poi ti chu. Achu in sahpeh sanga chun, in khat asahpeh uvin amaho kikop ding, ipi in ham tia le chu neh le chah kikol khomna. Na, pia min Truma neh le chah ahung koi ding u, hiche va chu neh nadu nagilkel phat nahung jia nahung neh ding hi jing. Chu amaho khang a chu line a ding tho chu, ni neh le chah neilou na. Achu, hiche in pa chu asahpeh tai ti chu. Asahpeh a, asahpeh jou a chu ipi asei em tia le, na thenso niu le neikou ding u ahi e tia hi asei ta chu. Asei phat a chu khat te hi, hi, hi tia asahpeh, asah chai uva hi, akou ta chu, a upa toh ahung e ti chu ama teni Israel a hi. America gam a kona ahung uva, Israel a ahung u na. Achu amaho khang a chu lenna um nailou chu, twikong a hi chu. Twikong a ahung uvin, Israel gam a ahung um tauve ti chu. Achu avet uva ahile, hiche thensona bol uva chu, an ne dinga hung kigol ho mi ho chu, agong agong thei. Ani, ni ja am khat ne lou ngen hitau na. Ave in le Nathan Strauss chun alungset lheh inge ti chu. Alungset lheh phat a upa hin, hiche ho po hi Truma, hiche ho po hi sum napeh e tia, charity nabol e tia, ahankhum ta chu a upa chun. Achu, ama alimsah lou, ale. Stage chunga ding u hi a, chu hung kumsuh tauve ti chu ama teni. Hung kumsuh uvin ahile, Hiche sum charity bolpa chu step a hung kumna hin akeng akibil lhep kha in akeng abong tai. Akeng kibil lhep a, kibal ho akeng asuhboh ta chu. Akeng asuhboh phat a hi hospital a admit abol ta chu. Acha upa hin anuisat ta chu. Anuisat a, na charity bolpa chu thilpha hoitah nabol jeh a hiche thilpha nabolpa chun hitabang thilpha nachunga hung lhunsah ahi e, tai atoh khum ahi tai ti chu. Hiche ho poumi charity kape e tia hi, ana nuisat tai ti chu. Chai upa hin khatpa, anaopa chu hospital a um ahi jeh a chu ngah ajou talou na. Akholang uva America a kile kit ngai ta, ahi chu businessman ahi jeh uva chu thil atoh diu tham diu tampi adalhah uva hung ahi jeh uva chu akile pei kit ngai ta chu. Achu akile kit tai ti chu, aupa hi, anaopa dalha in akile kit tai ti. Longa touvin. Ale, longa che a hi, ipi ti tam tia ahile, Israel gam polang adalhah, akhel jou jou hin along chu alhumin aupa chu athi tai ti chu. Ale, koi hing ham tia ahile, hiche sum tohpa Nathan Straub chu, ama chu ahing hoi tai ti chu Pathen. Hiche ni chun akeng chu kisukha lou hen lang hile, aupa toh kilhon hon ding, ani hon athi di hon, thi hon ni chu. Ahivang Pathen in ahuhdoh nom jeh a chu ipi bol em tile akeng asuhboh peh a, hospital a aumsah a, hiche jal a chu ahinkho ahuhdoh ahi e. Hiche a kona imu chu ipi ham tile, khatvei vei teng le Pathen in mihem ajep hi, adamlosah kahepoi, anatsah kahepoi, alhuhsah kahepoi, hiche ho jouse eihon imu dan uva, kigotna imu hi, khatvei vei teng le adamdoi hoi pen ahi e ti chu. Pathen in eihuhdoh nom, ihinkho ahuhdoh nom teng le, ikeng asuhboh ahi jongle, akhoh nom lou pi chu la, ihinkho ahuhdoh ding pou le. Ikhut bon nom le, akhoh nom lou pi chu la. Hiche pa chu mu thei ngai ti chu. Achu example a, mihem kiti gari, car tol ding hitale. Car atol ding a khu, atoudoh doh a khu, imu ta hen lang hile ipi ti dem, ama pa chu. Gari tol ding. Gari tol lai ta, imu ta le ipi ti dem. Accident ding ta chu na, ama pa chu. Accident ding ham, mi khat ata kha ding ham, kahepoi hoilai koi gari ta kha ding ham, ahi tai. Imu thei lou, phal lou, tina chu ama pa chu. Ale, eihon ipi bol uvam tia ahile, tun, bus a itoudoh tauve. Bus a itoudoh doh uva khu, gari jong kipatdoh masang a khu, eimu jong um ta chu na, Meitei te ni ti khu. Akipatdoh doh a imu jing tau chu. Ale, tabang a chu eiho jong, bus a ikaldoh doh leu khun, ibag ikoi uva, imut u ta chu. Ale, ipi dinga chu la imut thei u. Car a chu imut thei lou, chu la ipi la imut thei u am. Neh lou va question chu, answer. Ipi dinga bus a chu imut phal a. Passenger nahi chu, bus a chu passenger nahi a, na imut ta chu. Ipi dinga na imut thei am. A chu, bus a chu atol um jeh a chu kimu thei chu. Eva, iti a bus tol pa chu na sun um. Iti na het long accident lou ding chu. Ale ipi dinga na imut um. Question tampi doh thei chu. Na. Bus en la i het u chu ipi ham tile bus tol pa hi course hoitah a jil ahin. Ama pa hi themna tete hi mihem in tahsan na inei soh kei u chu bus tol ho. Hiti jeh a lungmong tah a imut thei u chu. Ahuti ahile leiset khovel tolpa Pathen. Na, leiset khovel tolpa Pathen. Ama in athil tolpa a chu ipi dinga isun lou uva, eiho joh chu gari tol dan a ikingaito uva. Imu lou kei a imu ham ati chu ma. Ipi dinga imu lou, imu tang o, ipi ham abuina gari tolpan tol di chu la kimu tang. Noptah in kichol in lang, lungkham lou kei in imu in lang, gari tolpa tolsah tang, ati chu. Hinla, nangma chu gari tol a nakingaito ahile, na imut lou hel ding ahi. Koimacha natong a gache a, a boss pa, tuni nan khel nge tia kasei thei lou chu na. Koimacha sei kha lou chu na. Tuni nakichol ken khel tang ati um thei lou chu. Ahilou ahile, mi khat kol jona gache a. Ken insung in vekol tang kate, tekah na, a shirutim, a ehbuh se ahile, sum seng ngai ta, a sim ho kou ngai ta. Ale khat pan a sim ho kouna chu, nang na ga kisabui dem. Na kisabui lou hile chu, a in nei pa na kisim di chu la ipi dinga nang na kisabui di. Na imu thei chu ipi ham tile, mi thil kiti a kona hi, i kikum nom lou chu, min thil khat bol ahile, Ama mopohna chi ahi, ama mopohna chi ahi, in ta chu kikum, amaho kikah a kikum lou pi chu. Ahutia ipi tia ahile, Pathen thilbolna a chu eiho iga kikum lut ding u ham. Ama mopohna chu khovel vetpa ahin, eiho an eipepa ahin, damna eipepa, hui eipepa ahin, ahutia ahile ama thilbolpa chu ken kaga hil angai poi. An neipeh ding dan kaga hil ngai poi chu. Pathen an ipi ti eipeh ding ham na katoh lou uva ti pa chu ken Pathen kaga hil angai poi. Hinla, rap ten Satan a chu mihem kiti hi, hinge athengpeh a chu, natoh lou ding akiti poi, na vang chu toh ngai ahi e, ti chu ipi jeh ham tia ahile, Adam, mi masapa Adam, ana kigaosapna chu, na u le sa lunga neh na kihol ding ti gaosapna pa chu, bosona dinga chu, mihem in na atoh teitei ngai ahi e, ti chu, hiche pa dinga, ahivang chu ngolpi lou ding, natoh pa chu, ngolpi got lou ding, hiche pa kham ding, hiche gaosapna pa chu, kisanna maimai a, hiche gaosapna pa suhhoina maimai ding, ahilou le semphatna ding maimai a chu, na gatoh ding. Ahinla hiche pungkal khat pungkal ni pa kahepoi. 35, 40 kahepoi. Ilo pau chu hiche pa jal a chu Pathen chu khel ding hilou. Chu asei bang a chu na. Pathen loupina pa chu isum pau chu a chu khel lam da khel lheh ding hilouvin. Hiche gaosapna pa chu ahi ding banga ijui diu. A chu, tuchung Parasha a jong chu, Ekev a jong chu ipi ana kisei em tia ahile, thunal tah khat aumin, Deuteronomy a chu, bung 8 chang 9 na chu ipi kisei em tia ahile, agam sunga hi, simdoh, sim leng, agam sunga hi, nangman changlhah neng jeng junga naneh ding, imacha jong lhahsamna nanei louhel ding gam ahi, ati chu. Hichu agam a chu changlhah neng tah a ineh diu tina chu. Neng tah a ineh diu imacha lhahsam lou ding ati chu. Hichu chu, Rav khat in hung seina ipi ti hung sei em tia ahile, Chachamim te hung seina uva chu, imacha lhahsam nakisah lou jeh a chu, mihem kiti hi, igenthei ding, ihaosat ding hi, mihem lunggel a kingam ahi e ti chu, ijol in sei diu chu. A chu, mihem in lhasam akisah lou laise a chu, vangboh changa, hiche jal a chu changlhah ho chu, neng jeng junga neh ding ahi e ti chu. Thuteka khat gave leu hen. Rav Mirozin in aseina. Ipi asei em tile, mihem kiti hi hui alah sao tia kana alunggim, mihem alunggim phat le. Hei, tiu chu na. Lunggim, hui la sao, hui kai, o kai sao, tiu a ipi asei. Hai sao. Mihem khat hung hai sao kalse chung chu hai saona ding khat hung um be ding ahi. Lungkhamna khat anei laise a chu lungkhamna khat hung um be ding ahi chu. Tabanga chat a chu akile langa chu kipa thu nasei jal a Pathen koma kipa thu nasei jal a chu kipa thu naseina ding khat um kit ding ahi e ti chu. Thusim khat um intin, Pirkei Avot a kiseina, pute thucheh a kona ipi kisei em tile, koi ham mi hausa pen ati chu. Koi ham mi hausa pen chu tia ahile, anei chunga lunglhai a chu mi hausa pen ahi, ti chu na. Na chu, thuteka khat ahin potdoh a, mi hausa tah khat hi aum e, ati chu. Mi hausa tah khat hi aum in, ama hi phatseh in, aphunphun jing e, ama pa hi. Phunphun jing a, ipi tia phun ham tia ahile, vangse kisa val ama pa hi. Ka vang jong hi ase tave, lolhinna kanei thei tai. Ama chu mi hausa hi chu, ahivang chu, vangse kisa sa jing ahi e, ti chu ama pa hi. Chuche chu chunglang a kona hi, chunglang te lunghang uva, ipi asei em tile, vangset kiti nahet nom tahtah ham. Tia asei uva, ahausatna jouse chu alahpeh tauve chu. Alahpeh uvin genthei chaga in aso tauve chu. Khutdoh a avah ta chu. Avah phat a hi, le, ahausat lai man chu aphunphun ahile, akaka le chun tua hi imacha nei talou a chu phun ding hetsah ta chu na. A chu aphunna akana pa chu double in akibe tai chu. Akibe in tabang gimnei dinmun a kadin jing vang hi o tai. Adinmun chu gimnei sa val ta chu. Tabang a khisuh jing pa chu. Adinmun chu gimnei sa val tai chu. A chu chunglang a hon ipi asei em tile, hitabang dinmun hi gimnei nasa am, gimnei dinmun navetsah uving kate tia asei uva. Ipi lo kit tauvam tia ahile, tiphah avei kit tai ti chu. Abul a chu khutdoh a vah le thei chu. Na. Khutdoh a vah le thei hi a. Tua hi, tiphah apeh uva le, tiphah chu room sunga kikam khum ngai ta chu. Vah, vah thei talou. Pon pot thei talou, sumdong che thei talou chu. A chu, kilhaset kit, kile, lhaset kit ta, kap kit ta. Akap phat a ipi sei kit tam tile, keipa vang hi, kokhuh nim pen pen a kilha kahi tai, tai kap kit ta chu. Akap kit phat a hi chunga ten, kokhuh nim pen pen a khi nahet nom ham tai hi, gohna in pe kit uva, ating abonsah tauve chu, ating bonga, ngakui banga khu bong ta chu. Bonga, an jong le thei tapoi ama pa hi. An jong le thei talou. Hiti khoh a chu um ahi tai chu. Achai chaina chu hitabang dinmun a hung um tah jeh a chu, imacha sei tapoi chu, imacha sei tapoi in, Eov a Lamentation a kiseina. Kala, atina kha. Kala, Kala, Eicha na. Akisei ipi kisei ham tile, mihem chu achonset chengse jeh a talent ti chu gotna hilou na. Akipeh teng, ipi dinga hitobang mihem hin kiphinna abol ding ham, tia asei chu. Hichu asei in ama jong akilhamon tai ti chu. Kahin meimei jongle aphatai. Genthei hahsat kathoh chu kachonset kaphatlou jeh hin tin. Hiche jeh a chu kaphunna ding lampi umpoi. Kahin meimei jong Pathen hinna eipeh meimei jong hi kakipah e, tia asei ta chu. A chu Pathen chunga chu kipah thu, Pathen hinna neipeh kakipah e, tia asei ta chu. Asei phat a chu chunglanga ten ipi sei kit tauvam tia ahile, hiche chu hinna hisah ham tia asei ta chu. Hiche masanga chu, ipi ti kipah thu sei ham tia asei kit leu hen. Hinna neipeh kakipah e, ajeh chu ipi ham tile mi khenkhat, akivui jong um ta, na, thi jong um ta, kivui jong um ta, tua kei hin thei a kaum hi kakipah e tia, kipah thu asei tai ti chu. A chu, hitabang dinmun kadin thei hi, ahoi mama jing e, tia asei ta chu ngai. A chu chunglanga ten, tabang dinmun a dinga hoi nasah na ti chu. Hung in navetsah nge, ipi ham dinmun hoi chu tia, ahin vetsah uva, ating bong chu ahin sudam tauve ti chu. Hung dam phat a ama kipah val kit ta chu, kipah val a, kakipah tauve, kavang apha tauve, tia hung kisei ta chu ngai. Kipah umna lom lom e. Tia hung sei phat ahi, kipana dihtah nahet nom ham, tia ahin sei kit uva, atiphah chu aveisah, adamsah kit tauve ti chu. Abana, ama hung kipah seh seh kit ta. Hung kipah phat ahi, tua hi tiphah bei kit ta, ahijeh chu khutdoh a vah thei kit ta chu na. Khutdoh a vah thei kit ta chu. Khutdoh a vah le le phat ahi, ipi ti tam tia ahile, tua kona hi khutdoh a kavah thei ding ahitai, tia kipah ten lam le le tai ti chu. Hitabang a hi, nalam le le nalai na, kipah tah nalam na, kipahna lam navetsah uving kati tia hi, ipi abol kit tam tia ahile, anei le agou jouse chu ale kit kit tauve. Abul a tabang a chu ale kit kit tauve ti chu. A chu, ahinla, hichea kona amu thei chu ipi ham tia ahile, hichepa chun aphun tapoi, chuni khoa kona chun aphun tapoi ti chu. Ipi ham tile, ipi ham haosatna kiti pa chu adihtah ahetai ti chu. Adihtah chu ipi ham tile, anei chunga lunglhai a, phun lou a, lungkham lou kei a, thil jouse Pathen a kon ahi e, tia kipom thei a chu, mi haosa pen, mi nunnom pen, mi haosa pen ahi e, ti pa chu akihet thim in, aphun jong aphun tapon, ahui, a-o jong akaisao tapoi ti chu. Hia chu, o kaisao ti dia, hui lah sao kiti ho hi, aden a danger. Sum neilou ahi jongle, sum kanei poi ti ho hi, uti ja kham in ten sum neilou ahile, nachaten sum ahin thum ahile, sum kanei poi ti ho nasei lou ding ahi e ti chu. Kapha poi, kakoina agamla e ti ham, ana lep ding ahi e ti. Nasum neilou pa chu nahetsah lou ding a. Achu sei chu kham in ten. Achu mihem kiti hi, ivangsetna pa, ahiloule ilhinlelna pa hi, seidoh lou ding, ati chu. Seidoh lou ding, seidoh jal a chu, hoilai kimu ham tia ahile, Am Israel te, chate, gamvil a che uva, kap gam tau chu. Akap phat, Mose akap phat, Pathen lunghang a, ehe ra tia. Mose ana kap na, tuni nikho a kona hi, ajeh um a ana kap diu ahitai tia, ajeh um a ana kapsah ta chu. Hichu chu, he, chu la temple hung kisuse a, akhang akhang a, pul le dou tau chu. Achu het ding u chu ipi ham tia le, hiche ho jouse chu Pathen ipi dinga alhunsah ham tia ahile, thil hung lhung jouse, Pathen thil abol jouse hi, eima phatna dingin abol ahi e, ti pa chu, eiseipeh got u ahi e, ti chu. Hiche pa chu imanghil lou diu, nisa isei sei jeng diu. Achu, ipi asei kit tam tia ahile, Leng David hunga, hitabanga Pathen a kingam pa chu, akipah pah jengin athanom nom jeng tai ti chu. Gotna, gentheina hung lhun jongle, kipah tah in akisang e ti chu. Ipi ham tia ahile, Pathen kachunga thil abol jouse, apha dinga bol ahin tia kidon them in akipah pah jeng e ti chu. Aphat mo le, achanvo kisuh tampina ding hi maithei, ahilou le achonset sohna ding hi maithei na. Hia chu akipah pah jeng e. Hitia kipah tah a lungkham lou tah a um jeh a chu, asum le apai chu nom tah in ama kisahboi ngai louvin ahung lut lut jing tai chu. Ama chang ahung jing. Achu ipi asei em tile Leng David in Tehillim a chu Psalm a, Psalm 23 a chu ipi kisei em tia ahile, Hashem ro'i lo yechsar. Keima ichingpa Pathen aum laise in imacha lhasam pong kate, ati chu. Binot deshe yarbitseni al mei menuchot yinahaleni. Loi ching, bong ching kahepoi, kelcha ching khat in, akelcha chinpa chu khotona neitah a, anei a, abol a, hampa hoihoina a, apui lele, atui don ding, atui tuina, apui lele bangin Pathen in kei neh ding, chah ding chu, iti chun eipui lele in imacha kakicha poi, ti chu Pathen, Leng David. Athumna a, Oman Hakimika in, hiche khutthempa chun athil hetna chu midang koma asei ngei poi. Ijole athil hetna pa chu midang in heson son henlang hile, ama thilbol pa chu lo, pia, business pa chu thi thei. Koiman ama chu cho lou, asana chu chopi talou mai thei. Hiche pa chu akichai, hitia chu koimacha ahil nom poi chu secret chu, athilguh het pa chu ahil nom poi. Hinla, Pathen ging pa vang chu, Pathen a kisun, Pathen a kinem pa vang chu, mi akichat malah lah in, hiche Pathen a kisunna pa chu, ipi ti sei, jala a, aphon, asap lele ta chu mai. Kiletsahna in anei chu. Achu Leng David in asei banga chu, Pathen a kinepna, kingapna, kisunna kanei jeh in, imacha kakicha poi, koimacha kakicha poi, mihem in kachunga imacha bol thei ponte, tin asei. Alina a, Oman Hakimika, Bechia Hosea Chamishte le. Hiche khutthempa hin, athilbol pa chu, sum, athilbol pa chu, thil ni jeh in abol ji e ti chu. Ipi tia bol ji em tile akhatna chu, tamtah asem ding ham, na, tamtah asem ding, chomkhat cheh neh ding ham, ahilou le neh khamkham themcha cha asem ding, ati chu. Anitah in asem e ti chu. Hinla anitah a abol jing vang chu alungkhamna pa chu abei dih poi ti chu. Tamtah asem jongle, ijole gucha hung intin, hung guhpi khante ti hi akicha ji e tia. Jeh a chu lungmong tah um thei mong mong lou hi ama pa hi ti chu. Hinla Pathen ging pa vang chu atahsanna, aginna ahat jeh a chu Pathen in, atahsanna a chu Pathen in hoilai mun um katin, hoilai mun a iti phat hijongle Pathen eivahlel ponte tia kinepna nei jeh a chu, iti chu. Kinepna nei in, hoilai kona jil ham ati le ama hin, naosen a kona jil ahi e ti chu. Kinepna, Pathen a kinep ding dan, kisun ding dan chu, naosen a kona jil ding ahi e ti chu. Naosen chu nu oi sunga aum lai a chu, ipi ti ham tia ahile, hai aduchat le, khatvei ahin chot ahile, anun hai gachot, apa chu bazar a kimai jeng ta chu, anun hai, chapan hai adu e tia hi, anu oi sunga um nalai chu, hung pot nailou chu. Hiche aduchat pa khu, anun adu, ale duchat chu nale. Naosen aduchat chu, anun effect a, anun aduchat a chi chu. Achu, isei vang tia ahile, nao vop lai tah a, numei ten aduchat khu nehsah lou ahile, alhase den uve ti chu. Hiche khu nao in abol kiti ha. Hiche khu nao duchat ahi e ti chu. Achu, aman aduchat phat le hin, anu hin ana hetsah ji a, anu hin ajipa asol ji a, ajipa hin agahol ji ahi e ti chu. Achu, ahung khanlet phat le, ahung khanlet, ahung pengdoh ta, ahung pengdoh phat le, ipi ti tam tia le, naosen ve ding a kache jongle, na, hospital a nao ve a che jongle, holiday a iti lou chu naosen kache ahile. Mi hung ngam koi hung ngam teng, ei ve, ei vet lou chu, mi ijat kahung pengdoh a chu, mi ijat na um uvam ti asim lou chu, asim kha lou chu naosen in. Kho a jong sa lou, lungnom tah a kicholna. Nop tah a imu. Kho, imacha khohsahna neilou ti chu. Khohsahna neilou kei a um ahi e. Ale ahung let deu deu le, ei chu, anu le apa chu, kisuh hi deu, suh hina hung pot deu deu na. Achu naosen kiti hi, mi jouse hi naosen a dinga suh ahi e ti chu. Chapang a dinga suh ahi e ti chu. Ahung khanlet laise a chu, bol ding tam cheh cheh jing ahi. Chijeh a chu Pathen in ipi asei ham tile, ipi ati ahile, naosen, hiche naosen tabang khu nahi lou ham, ti chu. Naosen dinga mi jouse kipei in chu. Aka jongle nu le pa tou thei lou a lha, imu thei lou jan khang jongle bong noi hala dingdoh in na imu chu lai ta ong. Suh momo kihi chu. Tabang a chun Pathen song thei leu hen, mi jouse hi a dinga suh ahi tai chu. Mi jouse na kin bol dinga hung mi kisalal diu. Mi jouse na thil hung bolpeh diu, na vat jouse hung bolpeh diu ta chu. Na kin chu ama le ama changa kichai ding ahi tai chu. Nangma na kisah boina ding um talou ding. Achama ama le ama chu midang in ahin bolpeh a, ta chu kichai jing ding. Ati chu. Ahinla, mihem aboina chu ipi ham itile, aneo laisea chu lunggel pilhing chu amai. Na, Pathen a kingam, ahilou le, lungkhamna nei mong mong lou, aneo laisea chu. Naosen, ahung pen pen a, eiha, light fee, tia lungkham khalou chu la naosen. Light fee, tui fee, tia lungkham khalou chu naosen chu. Ale, itabanga lunggel, lungnin, ahilou le, lungmong pa chu. Na, aneo laiya, hubanga lungpi gel pa chu. Ahung let cheh cheh le, ipi dinga chu, ngol cheh cheh ham ati chu. Ahung let cheh cheh ahile, alhoh chu khan tha hen lang, let tha hen lang, le kilom chu la chu. Aneo laiya lungkham lou pa chu, alet jou a chu, ipi dinga lungkham ham ati. Aneo laiya lungkham lou tabang chu, alet jou a chu, lungkham lou ding ahi e ati chu. Ale, hichu na pom thim lou ahile, ati chu. Atui khu, ahung pen masanga khu ni 21 lut chu, ahung pen na dinga khu na atui khu. Ahung keu na dinga, kati na. Ahung keu na dinga ni 21 alut e. Ale, ni 21 khu ipi ti hin ahi de. Hoilai kona khu an lut a, hoilai kona khu an neh a, ipi ti hin thei am. Anun la pe thei lou. Koima chan a pe thei lou chu an. Syringe la kikap thei lou na, vat, atui khu. Ahom lou chu, ahom ni nia thi ta chu ma chu. Ahu te le, hoilai kona an ani a hing ahi dem. Atui khu. Ni 21 an ngol a la um lou di sa na. Aneh khat um ngai chu hung pilhin na dinga chu, hung kisep na dinga chu. Aneh khat vitamin ham kahe poi, protein ham kahe poi kha, aneh lou ahile chun. Hung kisem lou thei lou di chu. Oxygen hoiya. Oxygen hoiya pa la ham. Iti hin thei ham. Ahom la um lou. Na jo se bang va chu. Ahu tia ahile, ati chu. Ahu tia ahile, atui bon chu ahom um lou a. An pina ding a um lou, huilut na ding a um lou. Bon chu Pathen in ahin sah thei ahile nang chu ana tong ding, a Torah asim ding, akikhom ding, ama hou ding khat chu ipi dinga chu nahin vah lel ding ham ati chu. Hiche kot um lou pa, alut na ding um lou pa bon chu ahin thei ahile, ipi dinga nang nahin thei lou ding ham, ti chu. Tehillim a ipi kisei ham tia ahile, hijo isei bang uva chu, Tehillim 30 or 37 na. נער הייתי גם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לחם. Birkat Hamazon a isei jiu. Khangdong kana hi in ati chu. Khangdong kana hi in, tun kateh kit tan ati. Na, khangdong kana hi in, tun kateh kit tan. Hijongle, kamu kha lou chu ipi ham tia ahile, michonpha khat chu Pathen in adalha a, achate changlhah hol a, khutdoh a vau kamu kha poi chu. Kamu kha mong poi, kaneo lai kona kahin vet ahi in, tia na. Khangdong lai kona kahin ve in, kahin khol in ahile, katehset gei hin, michonpha khat, Pathen in adalhah kahe pon, achate khutdoh a vau kamu kha poi. Ahu tia le Pathen kin ibol laise uva chu, Pathen kin ibol laise uva chun, imacha lhahsamna ding umlou. Tuna chaina dingin angana, 10 um ahi in tuni nga sei u tin akit le nga sei leu hen na. Tuna ngana dingin ipi asei ham tia ahile, hiche khut thempa chun, mi jouse akichai. Alen hen lang, aneo hijongle akichai. Ipi jeh a kichai ham tia ahile, ijo khat le, lengpa ham khat koma, eiga report khante tia kichai ti chu. Hinla, Pathen gingpa vang chu, mi meimei pa bou hilou a, mi loupi, mi thupi in jong amapa chu aja in akicha uve. Pathen gingpa chu. Aja uvin akicha uve. Chuchu bou chu hilou a, gancha in jong akicha in, gancha hon jong akicha in, ati na. Chuchu chuna chu song ho, thingphung ho, thing ho, kahepoi, lei le song in jong, ama dei le kin pa chu bol ding thanom in aum soh kei uve ti chu. Hoilai imu vang. Tia ahile, Yaakov, ipau Yaakov a chu na. Lavan koma jam a chu, pupa Lavan koma jam a chu, Bethel a kichol pa chu, song ho chu kichu u chu. Kei chunga, hiche mi chompa pa, alu ngam hen tai kichu ve ti chu. Khat kei chunga ti, khat kei chunga tai kichu tho, song ho chu kichu tho ve ti, achai chai na chu, khat kisu uva a chu, abon a khap khom ahitai. Chuba kona chu imu. Chu thil ta, pia, song le lei ho hin jong, thingphung ho hin jong, pao thei lou, ham thei lou, hi jing vang uva hi, chonpha, mi chonpha, Pathen ging a chu, Pathen a kingam pa chu, ama kin le dong, kin le bong, bol dingin akisel la soh kei uve ti. Hoilai kimu am tile, Tehillim a, Sam a chu 91na, Tzadik Aleph. 91, hello. A chu ipi kisei am tile, Yoshev Beseter Elyon, ti pa khu. Chang 91na khu na. Ipi ti kisei pa nangma chu, ti kisei. Hatchungnung a kisei na. A chu Ivrit a kisei dan a chu kisei am tile, koitabang Pathen ging a chu tina chu. Pathen a kingam a chu tina. Pathen a kisel jing a, Pathen umpina, Pathen lhagao a, alhaving a, ya. Kiselna. Alhaving limdom noi a, kisel jing pa chu kiseina ahi e ti chu. Kisel jing pa chu ipi ti am ti ahile, Pathen koma hitin asei e ti. Ipi asei am tile, Pathen nang hi kakiselna le ka in nahin, na. Nang ka Pathen nahin, ka tahsan pa chu nahi. Gimel na a chu ipi kisei am tile, thumna a chu. Pathen lim lhaving noi a chu nakisel teng le, ama in nakipalna ding jouse a kona chu nahin huhdoh ding ahi e ti chu, nahin veng ding ahi e ti. Ipi ho am tile natna huisi ho kihepoi na, damlouna ho a kona ahin vendoh ding, kipalna dang dang ho, lashon hara ho a jong kahin vendoh ding ahi e ti chu Pathen. Ve'evrato yasech lach. Tale alhaving a chu nahin veng jing ding ahi. Amapa chun jan kichat jong anei lou ding ahi. Sun a thalleng ho jong kichat lou ding ahi. Chu jan a mi, imu thei lou tampi chu jan kichat ana. Imu thei lou na chu ho a kona chu kahin vendoh ding, sun a thalpi leng ho kahin vendoh ding ahi e ti asei chu. Chu chung chun a chu nachunga setna kiti hung lhung kha lou ding ahi e ti. A chu Pathen ipi sei kit nalai am ti ahile, 16 na a chu ipi sei kit am ti ahile, ama in eikou ding, ati. Eingaichat seh le eikou ding, ken kadonbut but jing ding ati. Chu chun a chu, hiche khovel a hin khosotna kapeh ding, Messiah hung lhun jong kamusah nalai ding ahi e ti. Vang abuh nalai ti, koitobang Pathen a kingam a chu. A chu, Job a kisei, Job a kisei, Job bung 5 a kisei ipi ham ti ahile, ana ve leu chun, Job bung 5 chang 19na a chu, hitia kisei ti chu. Gotna hi sagi aum dan chu. Sagi aum in, gotna gentheina, hahsatna hi sagi aum in, hinla gup a kona chu kahin huhdoh ding ati Pathen in na. Gup a kona chu kahin huhdoh ding, asagina pa chu nachunga lhung lou ding ahi e ti. Ipi ti, ita chu sei jong. Sagi a chu kahin huhdoh ding ati le kichai ta chu la na. Ipi dang a chu gup a kahin huhdoh ding, asagina chu hung lhung lou ding ahi e ti chu. Asei nom chu ipi ham ti ahile, gup ho jouse hi, ahuisi ahi e ti chu. Alen na. Gotna len. Asagina pa chu adang ho toh navet kah ahile imacha hilou chu. Imacha nakilou, tekahna, lampi a nachena, songa nakipal. Chu chu gotna hi de. Ipi jong mi khat aluchang na kihepoi lou le, hospital lupna ngah jing kihepoi na. Chu chu gotna hi chu la. Tua lampi a che a songa kipal chu ipi gotna um mo ti chu. Hiche chu gotna sagi ahi e ti, Job. Hiche tobang a kona chu kahin ven, hiche ho chu nahung toh kha lou ding ahi e ti chu. Adang ho toh navet kah ahile chun gotna mu thei mong mong hilou. Gotna hung sim kham lou. Hijeng jongle, hiche ho chu nachunga lhung lou ding ahi e ti chu. Hiche gotna ho chu gave le van ipi ham tile khatna chu gilkelna ti chu. Gilkel a nathi lou ding. Na, neh le chah neilou a naum lou ding tina chu. Anina a chu gal a nathi lou ding ati chu. Athumna a chu lashon hara, ahilouleh mi khat toh kinelna, mi khat toh kibaona, mi khat toh kilungnopmona, tua nanei lou ding. Alina a chu gucha kiti hung um lou ding ati chu. Gucha in koima chan nahung bulu lou ding, gucha in. Angana a chu Nachang, nidang lai khang a chu chang man hin kal ji chu mo khang lai na. Chang man hin kal ji a chu jou ji lou chu, thakhat ve, thakhat a kal ji, khat ve, thakhat a khi ji. Hicha chu hung sei chu ipi ham itile, nachang man kal mong mong lou ding ahi, nang a dinga chang man kal lou ding, midang a dinga kal ding, nang a dinga kal lou ding, ati chu. Agupna chu gamsa hang hon nahin tohkhah lou hel ding ahi e, ati chu. Asagina chu asei chu ipi ham itile, song kitia nakipal lou ding ahi, ati chu. Song neocha, kei pa song neocha ti phat a chun, thu tekah me me hi a, tekahna kha khang in tin sei dan uva chu, mi khat in asakhao a, cheng khat alahdoh gotna, akhut aso a, avet le, agarot um. Chu chu gotna ahi e, ti chu na. Hichun a time waste pa chu, pa chu gotna ahi chu. Phat achi pa chu na, chi pa chu gotna ahi chu. Cheng khat nalah got le cheng 10 bou nalahdoh kha na. Agarot nalah got le cheng khat bou hung potdoh kha, chu chu gotna khat ahi e ti chu. Hichu ho chu eihon gotna isim lou vang uva, Pathen a ikinep uva, ikisun, Pathen chu isun uva, itahsan uva le chun, cheng khat naso a, cheng khat nagel a nalah le, cheng khat pot chet ding nata chu. Hiche chu tunia isei thei u hintin, isei jouse u chu khosunga damlou, Army sunga damlou, henlang khosunga damlou, jouse damna ding hin tia dilsah a kachapa, Eldad Ben Eliora, Nathan Ben Eliora, Nadiv Ben Eliora. Adang adang ho hung damna diu hintin. Pathen in eivangboh jing hen lang, hiche lekha hi tua isei pau, Pathen a kingapna ding pa hi isim jom thei ding uvin na. Eivangboh pau hen o. Amen.